Ik wit net hoe't we dit oerleve moatte mei syn allen. En der sil guon wêze dy't der noch slechter foar steane. Mar ik bin bang dat we ús moaie winkelsintrum straks ferlieze. Kleare taal fan franchisenimmer Anita van der Velde fan de Hema yn Surhústerfean. Se makket har grutte soargen oer de takomst fan de winkels yn it doarp as dy net gau iepen meie. Van der Velde sette woansdei neakene poppen bûtendoar as needgjalp rjochting Den Haag. Van der Velde merkt dat de ûndernimmers it swier ha. Net allinnich jildpine, mar ek mentaal sjogge guon it hielendal net mear sitten. Dat sizze se net mei safolle wurden, mar ik merk wol dat der steeds minder no ja, positiviteit is. Dat se muoite ha om de winkels wer iepen en om toch entûsjast te bliuwen. Winkeleigener Klaas van der Werf fernimt dat de klanten ek wat har nocht ha. Yn de foarige lockdown waard der noch socht nei kreative oplossings, mar dy puf is der no ek út. Foaral minsken dy't de gunfaktor ha en dy't noch lokaal keapje wolle, dy witte ús dan wol te finen. Allinnich, sa as foarich jier, wie it mear nijichheid en dan kinne je toch merke dat it no minder is as foarich jier. Minsken dy binne der eigentlik wol in bytsje klear mei. Takom freed is der wer in parsekonferinsje. De winkeliers ha der in hurde holle yn. Se ferwachtsje net dat se de winkel wer iepen dwaan meie. Dochs besykje se de moed deryn te hâlden. Of ik hoop dat we wer op ôfspraak iepen kinne. En dat we yn ieder gefal wer minsken yn ús winkel ûntfange kinne. En dat we wer advisearje kinne. En wer jonges bliid meitsje kinne mei in troupak. En, en ja, dat we gewoan wer los kinne. It regear, mar ek boargers moatte ynsjen hoe slim oft de situaasje is, sa fynt Van der Velde. As der freed gjin ferrommings komme, sette winkels oer it hiele lân mooglik harren doarren iepen. As wy niks dogge, feroaret der ek niks. Dus wy sille op ien of oare manier iets ûndernimme moatte. En ik tink, as it dan sa wêze moat dat wy op saterdei massaal de doarren iepen dwaan moatte, dan doch ik dêr wol oan mei.